Hello guys, welcome to my channel, channel to my welcome and YouTube channel. Tunia hi New York City gollhang ho in Diamond Jubilee a dinga gosatna kache nau ahin, chulai mun hi thinglhang lampi, thinglhang ahin, alhangin anom in ahi, lai hi Zogam cha hi kivana thing akisat ahi. Okay, athei cha kei in ve uvin lang. Hiuvin ahi. Lai kho hi ve thing sat ho. Lapa kho le neopa, ama lam kana kache u hi. Nasatah a lai keiho hin flagpole jeh a kasat lai tau hi. Tuin kichol uvin. Masang lai thu kasei uvin, kasei khom uvin. Kanui uvin, chulanga ni hopa kho speaker la kaman u hi. Tai sil an kap doi tai, Jubilee sil. Na kap mal hai sen. Sil chu, Jubilee sil chu. Jubilee sil. Kap lih tave, chi hi. Bye. Chu sil kap pa. Oh, kap chai tave. Inge. Okay. Ve mo hi. Jubilee ding, vohcha sem ho. Tua hi keiho hi night cafe a ka um uvin. And this is me. DJ a chairman pa. Abana hi le Mary, ama hi artist a ka kou nu. This is not me. Loi pa Kelvin hi ama hi. New ko hao. Net ka wa chu ka nui. DJ. Night cafe a ka tou khom uvin. Be be jing nalai. Mary an masa le jing in. La khom be nalai in. Jing in ahi. Tuni journey anom in, tuni hi Chasan a pat a Lamka kache diu ahitai. Mary lha kahung u ahitai. Mary che ding tai. Mang phone na me. Ama jong hung. Ai, gari katou kit diu. Lamka lang kache diu ahitai. Tahi gamnom ahi, gamnom. Gamnom hi anom lou. Lai hi Finn's Corner. Tuhin Litan kalhung tauve. Mary jong. Hoi. Kinang deh ta hi o, tua hi kilal thei val ta na. Na sa la chu na me, na la la. Ka lal. Video dan ham alim ki sa. Ka lal na. Ka ipi ti sei ding ham ka lu hi um chi choi jing. Imut khop lou toh i lal toh na. Anuam, anuam. Anuam. Kyo se se ke hi vei, Chasan a pat a tunia. Vaikon ho. Anuam. Oi, lim i lang na le. Okay. Tua. Chao, chao kan hi ava tai. Jinei marup di thu ka kyo. Mary, Mary an po da. Moi, jinei marup man jao da. Nang mina sei, mina sei da. Jinei marup a dinga kiling jou lou lai bia. Jinei marup thu kan sei ba, kyo ka ling jou nai po ka kiti oi. Hello. Chao neo. Nang ha, Asi Media teni. Ni ta na chao ka ne ko. An ne na ong ha.